Khrista zanc khou rui kaluaina thuanc riu e. Ta kamei tuang Sunday khou tei aniu meic guayna lwmloumei nunc guayna ti hei ryanra ryanriumei tuang ganv kahouh thau mak khou, tribulation kahouh thau mak khou hei, tingkauh thangc aniu guay ti hei Bam Jisu Khrista rui muang ru khou aniu guay ti hei gualihmei tuang pumc swna phungc ku kan ni the twmei tuang topic khou aniu guay raclou kan e. Kumna asei tuang tingmei khou aniu kahouh zauclou dat nimei hei tribulation, ryanra ryanriumei twmei tuang lam khou aniu meic guayna kumna zauc nchamlou khou, kumna aniu tuang takei makpui hu khou ai meic guayna khang Ravguangc tuang lam khou phey ding swna aniu takei khang palou ni e. Joel 1 tuang 15 khou kumna sa e, Ringhpouc tuang latzan tingmik hei ana the. Ngampri rimeipu rui sw kamut kamaimei tingmik, sw kamut kamaimei tiguang nimei tingmik ana the. Mi tingmik kiu adih kam meicpingmei tingmik puni cho? Mi hei Joel khou Israelmei nunc guay ta Ravguangc tuang tingmik, Ravguangc tuang guangcdic hei ana the, Ravguangc tuang charynmei ryanra ryanriumei tuang nangniw lunghlaic guangmei the, Ravguangc tuang syang, Ravguangc tuang lungpuam hei guang puni the twmei tuang tithaylou tuang e. Kaneimei khou ruina Amos 5 tuang 18 kum sa da re. Ringhpouc tuang tingmik ta kahaw bammei nangniw sansi e da? Tabui khang nangniw mi tingmik ta kiu kahaw bam tu cho? Nangniw khang mi tingmik kiu zinghmei tingmik puni the, neihla zaeng gaymei tingmik ni tu hamh the. Amos khou ni Ravguangc rui Israelmei nunc guay ruina sei hei kaniw lungcna bammei, tana bammei tuang panty khou zaucmei ganv khou Ravguangc tuang tingmik, Ravguangc tuang syang, Ravguangc tuang lungpuam ta kaniw nkhwan nunc tuang the. Mi nangniw nkhwanna bammei sansi e twna salou kummei tuang lat bam tei e. Kumna sei hei aniu lungc bammei guay ne sei hei nang nkhwanna bammei hei Ravguangc tuang lungpuam ta aniu nkhwanna bammei tuang ni. Aniu ryanrana sei hei aniu kathay zauc da khou Ravguangc tuang lungpuam tribulation khatni adih ryanra puni cho, tribulation katu kumhmei tuang cho, tabui tuang lulung khou tribulation hei sw puni cho twmei aniu meic guayna sei hei kathay ncham khou twmei tuang the. Aniu tuang pary bam khou gum mak khou meic guayna khou ai mata khat request swlou ni e. Mi tuang tribulation hei aniu details na mpeyna sa bam khou nai e. Kummei tiki mi hei details swna sa bammei thei kaganv hei laa sang lang puni thena kum ai kakhatlou e. Kaganv laa sang kani thu maansei guay hei neihla chakna bam nuh thena kum salou ni e. Aniu Facebook kummei, WhatsApp kummei, film kummei thu zauc sang gay de. Zauc sang bam sini ram problem mak ge, mei ti aniu pary hei thu nking sang e thei nking simei meic guayna kumna nai bammei di how e. Kumna hei lang rui sei hei ngampui kam thu ai kumna ravding khang karam puni mei ti meic guayna mi hei zauc suina nking suina nkinglou puni khang kumna thayloumei tuang the. Ta kamei tuang Sunday ti meic guayna ruina zauclou lana, meic guayna ruina kumlouna bammei, meic guayna rui comments louna bammei guay khang thuanc ku e. Nangniw Ravguangc tuang lat tarina nking nina bammei guay khou Kaipouc Ravguangc tuang Bumaengh rui sei ni kachukloumei sw kandiu na kumna salou ni e. Sunday nunc ni ta kamei khou salou kamei tei raptures twmei hei tribulation sei ryanra ryanriumei tuang ganv hei guang makpui hu khou lwmloumei nunc guay ta laa thau kamei tuang tei aniu howlou kan the. Kumna even after the raptures, rapture sw ku kamei tang khou lwmloumei nunc guay khang katuang events, katuang thouduak hei nai gay e, nai e, na kaneimei nai e kadai swna rapture la ku rap tu kamei nunc tei tingkauh thangc sw nimei tuang events khat nai. Hei tei sarey bam ni nuh e kummei ti ai sei kandih khou pat nimei tuang rapture sw ku rap tu kamei tang khou mi tuang kandih khou pat nimei tuang lam kha ai kum salou rey nimei tuang the. Lwmloumei nunc guay tei rapture sw ku kamei tang tei mi tuang baanv kandih khou tribulation ryanra ryanriumei tuang ganv nai bam puni. Kumna tingkauh thangc thu lwmloumei nunc guay tei rapture sw ku kamei tei judgment seat of Christ, Khrista tuang latzan bam pa hei tang khou marriage of the Lamb lauziu nac now suatmei tuang the tana bam puni the. Mi tingkum chanei khou tei kum tana bam puni. Tingkum chanei ta khou tei aniu kandih bammei nunc guay thu ryanra ryanriumei tribulation. Tingkum kathumh kapak ta tei ruina tribulation, kathumh kapak ta tei ruina great tribulation twna rapture khou ku bammei nunc guay tei thu sei mi tuang baanv kandih khou tingkum chanei hei ryanra ryanriumei tei aniu akhang bam puni the tuang e. Mei tei rapture khou ku kamei guay tei thu sei tingkauh thangc neihla zaeng gayna swan zat lana, lauziu nac now suat lana second coming kai damei ganv khou kai dat khang kaniw hei tana bam the twmei aniu guay kumna kathaylou kan the. Kumzaeng khou sei hei mi tei sa rey sang kham thu, aniu Tribulation sa rey bam nuh e, judgment seat of Christ sa bam nuh e, ai salou nunc sei tribulation mei tuang baanv kandih khou lwmloumei nunc guay ta rapture sw ku kamei tang, mi tuang baanv kandih khou Seitaan rui na rule swna ryanra ryanriu Ravguangc tuang lungpuam bun kei nimei tuang lam khou aniu meic gayna kumna kathay nchamlou khou tw tuang the. Tribulation samei hei ryanra ryanriumei ganv hei dinc kasuaklou kamei tuang pang khou, prophecy pang khou tribulation hei latding guangc all thing khou taw na end ti ngammei lung khou mi hei suai makna mi hei patna bammei tuang aniu meic gayna how kan the. Kumna mei tuang tribulation ti hei Daniel 70 week twna ni kum sa e. Kumlana English la khou aniu thowkumhmei sa bammei the days of the Lord twna sa e, the days of the Lord twna ni kaw e mi tuang tribulation ti hei. Kazanc ni thu mpeyna kum nai bam e. Kaipouc tuang tingmik, Kaipouc Ravguangc tuang tingmik tw e tribulation ti hei the days of the Lord. Hei tang the Lord's day tw dat kani thu Sunday tw pat dat the. Na kazanc de ni sa e, Daniel 70 weeks twna ni sa e, the days of the Lord twna ni sa e, twna mi ryanra ryanriumei tuang tribulation ganv ti hei. Kumna mi tuang tribulation hei a time or a time area or scope of the days of the Lord. Kaipouc Ravguangc tuang tingmik ram ni tribulation kiu, tabui khou rui kahow tuang, tabui tu dai sa tuang, tabui khou nganvlou nei twmei zauc e the. Ganv sa rui thu tribulation hei second coming khou rui kahowna new heaven and new earth, the days of the Lord the ni kum sa e. Ganv sa rui hei guay de ram e, tribulation tana the days of the Lord. Kaipouc Ravguangc tuang tingmik samei thu tribulation, Ravguangc tuang lungpuam bun patmei tuang ganv de na de tei kum sa e. Mi khou hei view kanei nai e. Kummei tiki kabangc khou taw reference naina bammei guay hei zaucmei ganv khou, aniu zauclou khou, Isaiah 2 tuang 12, 13 tuang 6 le 9, Ezekiel 13 le 5, Joel 1 tuang 15 taw pa kamei, Amos 5 tuang 18. Mi tuang Bible bam guay khou zauc e thei tribulation hei the days of the Lord twna samei tribulation ganv tana sa kumna aniu howlou e. Kamna Ravguangc tuang lungpuam bun patmei tuang ganv na timei zaeng khou katuang lungpuam tuang lat teimei tuang Bible tuang passage guay khou how puni. Kummei tiki Zechariah chapter 14 verse 1 to 4 khou zauc dat kani thei, hei tang First Peter, Second Peter chapter 3 le verse 10 khou zauc dat kani thei, mi hei second coming tei ni salou datmei how e. Kummei zaeng khou sa e mi tuang the days of the Lord twna samei hei tribulation tei ni sa bam nuh e ramei thei, from second coming to new heaven and new earth tei ni sa bammei nai e. Kummei tiki mi tuang passage guay zaucmei ganv khou thu mi hei kaguayna ti hei kariu e tei kum salou nimei tuang the. Kumna the days of the Lord samei hei Ravguangc rui na kadai swna Israelmei nunc guay ta rey riumei tuang ganv, Israelmei nunc guay ta rapture tang tribulation khou, tribulation khou rui thauna tu e mi hei. Tribulation khou na ram na, tribulation khou rui thau lana new heaven and new earth, kan tingpuk kathanc, kandih kathanc nganvmei tuang lungc khou Ravguangc rui dealing sw nimei tei days of the Lord, the days of the Lord twna aniu kumna thay e ni how e. Kumna mi tuang the natures of the tribulation, tribulation ryanra ryanriu tuang lwnlung kiu takum puni cho tu e thei, aniu hu thangc guang nimei tuang lam timei zaeng khou aniu mi lam khou mpeyna kha exact aniu thay ngam mak ge, sa ngam mak ge, mei the Bible khou saloumei zauc e the thu, mi kum puni e twmei thu aniu scholars azuh guay rui, ramei the Bible pana bammei nunc guay rui aniu thay e tw tuang e. Tribulation tuang lwnlung hei katuang nature hei hei kum puni e. Aniu meic guayna kumna how puni e. Deuteronomy 3 tuang, Deuteronomy chapter 4 verse 30 le 31 khou zauc e thei, nangniw ryanramei khou keylou pwkhou khatni nangniw, khatni mi guay hei nangniw khou guang pwkhou, mi ryanra katuangmei tei katang thangc nangniw ringhpouc khou han guang dat puni e. Ryanra ryanriumei tuang ganv hei kahow thaumei ganv khou Israelmei nunc guay ta mi hei Ravguangc dang khou suai makna han guang dat nimei tuang mi ryanramei kahowmei tei, ryanramei tei kalam thu, ringhpouc nangniw Ravguangc hei zauzian thaymei, Ravguangc e kamei nangniw ta ganlou lak ge khatni swma lak ge, nangniw pupouc nunc le swlou kamei latryan tei amu mak ge. Ravguangc tuang lungpuam ganv e, kum bam sini Israelmei nunc guay ta Ravguangc rui na mi hei neih khat kapu kapouc khou latryan swlou kamei theilana kari guay ta kalou puni de twmei tuang passage khat e. Isaiah 44 tuang 1 khou zauc key de tine, mi hei ringhpouc rui kandih ta dandi tina sw kasi karou ngam puni the tw sa. Isaiah 44 tuang 19, Matthew 24 tuang 21, mi guay khou zauc key thu, tribulation tw samei hei Ravguangc tuang lungpuam bun patmei tuang ganv the twmei mi tuang passage guay khou aniu how puni. Kummei zaeng khou rui sa hei Ravguangc tuang lungpuam bun patmei tuang ganv the, mi tuang tribulation hei. Lungpuam tingmik hei ryanra zaengsimei ni ramei the. Mi tuang tingmik kaguay hei Ravguangc rui na zaengsimei tuang tingmik, sw kamut kameimei tuang tingmik, zikmei tingmik sinsw puni e twna sa e. Kachak dandi rui kalou dat ngam makmei tuang tingmik, lungc gay chingkhiumei rui kalou dat ngam makmei tuang tingmik, tribulation twmei hei ryanra daihmei, rapture khou ku makmei nunc guay, tingkum chanei mi tuang mbaanv kandih khou ryanra khang ni bam nimei tuang period the, mi tuang ganv the, aniu guay how e. Kadai swna Israelmei nunc guay ta, Jewsmei nunc guay ta Ravguangc rui na deal sw nimei tuang ganv e. Kum zaeng khou mi hei ryanra nunriumei tuang ganv e, latzan tuang ganv e, changzauhmei tuang ganv e. Kum zaeng khou mi sw kasimei tuang ganv, zingmei ganv, tii kalailoumei ganv, ryanra ryanriumei ganv the, reyriumei ganv the, aniu guay kumna how e. Kumna mi tuang reyriumei tuang lulung hei John tuang vision khou tiihowloumei tribulation khou hei, takumhmei tuang thiak khou ryanra puni bo, takumhmei tuang pat puni bo, tabui tuang rui sw puni bo twmei hei John tuang vision khou Ravguangc rui na lianlou kamei tei aniu guay how e. Kadai swna tribulation hei mi tuang Revelation tuang passage, chapter 6 to chapter 18 lungc khou tei tribulation khou pat nimei tuang thow tuang guay aniu guay how pun the. Reyliangmei khou mi tuang tribulation ganv khou hei ryanra ryanriumei tuang ganv khou tabui tuang sw puni cho tw e the. Kaipouc Ravguangc rui na katuang judgment hei katha kathumh nai e. Seal judgment twmei nai puni reyliangmei khou. Kumna seal judgment hei katuang baanchara ganv chanei rui na mi tuang seal tei lan patloumei ganv khou tabui tuang pat puni bo, series na pat puni aniu guay how e. Reymei tuang seal tei lan parap twmei ganv khou white horse, takuan mbangmei pat puni twna sa e. Mi takuan mbangmei tabui tuang cho katuang symbol hei ramei na katuang identification hei zaumei ganv khou, it is false Christ. Dinclatmei tuang Khrista tuang mang the twna sa e. Tribulation ganv guangmei ganv khou dinclatmei tuang amu, false Christ, sarahmei tuang Khrista lwnluimei hei pat puni themei John khou lianloumei tuang e twna sa e. Kumna takuan mbangmei ruc khou dungcmei, dungcna patmei kiu Jisu lwn swna, kamei takuan mbangmei khou lwmmei Jisu rui mei tiki Jisu lwn swmei tuang kandih ti hei guat khang patmei tuang mang tei John khou mi hei tilianloumei tuang the tw e. Mi tei reymei tuang seal baanchara rui lan patmei ganv khou mi tei pat nimei tuang the. Kaneimei tuang seal lan pat datmei ganv khou tabui tuang nai dat puni bo, red horse, takuan hakmei pat puni twna sa e. Chapter 6 verse 3 le 4 khou zauc key the. Takuan hakmei tuang kabah thu katuang meaning thu war. Mi tuang mbaanv kandih khou hei suri rui padik thau puni the twmei tuang tiihowlou tuang e twna sa e. Kathumhmei tuang seal khou rui na lan pat datmei ganv khou black horse, takuan miwmei pat dat puni twna sa e. Takuan miwmei rui tabui tuang cho tei the, tabui tuang symbol cho the, famine, nap nkou ndauhmei. Kanganv tangcna ryanramei tuang ganv, taanc tu rui tu nuh makmei tuang ganv, ndauh karimei rui padikmei tuang ganv hei lungc guang puni the twmei tuang John tuang vision khou padeihmei tuang, kathumhmei tuang seal tei black horse tiihow kan tuang e. Panguhmei tuang seal tei na lan patmei ganv khou hei tabui tuang pat dat bo, pale horse twna sa e. Nda dian dianmei tuang takuan hei pat e twna sa e. Pat puni twna sa e. Mi tei nda dian dianmei tuang takuan kei tabui cho tw thei, theihmei tuang mang e twna sa e. Palestinemei nunc guay khang theihmei tuang color hei nda dian dianmei tuang pale, pale swmei tuang color tei kaniw khang theihmei tuang symbol the twna sa e. Aniu ni sa e black tuang phey sin, kaniw thei theihmei tuang symbol mei thaymei tei kum pale, nda dian dianmei tuang phey tuang color hei kaniw guay khang, Israelmei nunc guay, Palestinemei nunc guay khang theihmei tuang khudam e twna sa e. Kumna John khou, John tuang mang khou ne, tribulation ganv khou seal padeihmei tei lan patmei ganv khou pale horse, nda dian dianmei tuang takuan hei maansei guay thei gut puni the, thei thau puni the twna lianlou tuang e twna sa e. Panguhmei tuang seal tei tabui tuang sw bo, the souls under the altars. Kalummei tuang ravchapbangc khou maansei guay tuang bumaengc guay rui azu kauna bammei tei how e twna sa e. Mi hei thow cho twna zauc tiki, the martyrs. Ravguangc khou lwmloumei zaeng khou rui, kalat dinhmei zaeng khou rui swluai kamei nunc guay tei rui na, mi hei kau bam nimei tuang e twna sa e. Aniu ta swluailoumei nunc ta asan zauc bam ni na cho, aniu ta swluailoumei nunc asan zauc bam ni na cho twna, lwmloumei tuang martyrs tuang souls guay tei mi hei kau bam nimei tuang mang the twna sa e. Charukmei tuang seal, the divine wrath twna sa e, mi charynmei sw kasimei. Mi charukmei tuang seal hei lan parap twmei ganv khou mi tuang mbaanv kandih khou hei bangla daihmei zay puni twna sa e. bu le neih guay tei zing kei puni the. Hei tangv khou rui gaanv suangna guay tei puanzing ruina tadut thay bang ta liu keimei ti kum gaanv suangna guay hei ta kei puni e twna sa e. Kumna mi tuang mbaanv kandih hei lairik zih kazihmei kum tingpuk le kazih gut puni the twna sa e. Mi tuang mbaanv le tingpuk kandih hei kumna chingbut guay tei duipui guay le hei amaan ngam gut puni the. Mi hei rey charukmei tuang seal tei lam bammei ganv mi hei pat nimei tuang e. Kumna mi tuang effect of judgment, mi tuang effect hei lungcgaymei, lungcsimei, daihmei, nthiammei, guangc khatni bangc swmei, meic guayna ta ryanramei khou khang ngam makmei, chingbut guay le khoulang khou kaniw guay hei pak guang puni e twna sa e. Mi tuang tribulation ni patmei ganv ryanra lang, ryanra langna maansei guay hei lam sw la khang thay makna chingbut khou, khoulang khou pak gulouna kumna kaniw guay kau puni e twna sa e. Ata pangbillouna, lauziuna lungpuam khou rui ata nkamlou khou twna kaniw guay kau puni e twna sa e. Ravguangc tuang lungpuam ai khang ngam mak khe. Chingbut le ata pangbilou tho, khoulang guay ata pangbilou tho, lauziuna Jisu Khrista tuang hu khou rui ata nkamlou tho twna kaniw guay kau puni e twna sa e. Hei tei charukmei tuang seal the, chaneimei tuang seal ruina tiipat makpui hu khou, mi khou tei aniu 144,000, maansei lak khatna ching dei deina padeih ta remnant twna samei thei nsakloumei, hei nunc guay tei seal diangloumei nai puni. Mi nunc guay tei rui tribulation khou gaychamv dincmei nunc the twna kum sa e. Mi 144,000, lak khatna ching dei deina padeih hei, tabui zaeng hei maansei sing hei zuna bam tuang, tabui zaeng rui fix sw bam tuang tu thei mi hei 12 tribes, Israelmei nunc guay tribe ruhna kanei khou tei ruina 12,000, 12,000, maansei gaanv sing ruhna kanei, sing ruhna kanei hei Ravguangc kaduaimei ganv khou 144,000 tei seal swlou nim tuang e twna sa e. Mi hei example khang samei ganv khou C. Larkin twna samei pu rui kum sa e. Guangc Ahab ganv khou ne Baal hu khou pun kei ruina ramh ni khuksun kei ruina kalum makmei, Ravguangc khou lwmmei ntipmei, ravchaptatmei 7,000 maansei ta reserve swlou kamei tei kumna, asei hei mi nunc guay ta 144,000 hei ne Ravguangc ni kapah patloumei nunc, tribulation ganv khou kaniw guay hei Ravguangc tuang gaychamv hei dincmei nunc khang kaniw ta seal swloumei tuang akhat mi tei how puni. Mi tangv da khou tei chaneimei tuang trumpet, chaneimei tuang seal hei lam pat dat puni the. Mi hei prelude for to seven trumpet, seven trumpet muan nimei khang tei reymei se mi hei lam patloumei tuang e twna sa e. Kumna mi tuang chaneimei tuang seal hei lam pat rap twmei ganv khou mi tuang mbaanv kandih half an hours, khwang makhai hei rim rim puni e twna sa e. Mi tangv tei baanchara chanei ruina mi tuang trumpet tei, mi tuang trumpet tei baanchara chanei khou tiilou kan the twna sa e. Kumna reymei tuang trumpet tei, mi hei second judgment the. Seal tei ruina seal chanei lam pat puni, khoutei ryanramei kadat azu pat puni the. Taw hei trumpet chanei muan dat puni, baanchara chanei ruina. Mi tei Revelation chapter 8 verse 7 to chapter 11 verse 15 khou aniu guay how puni mi tuang trumpet judgment tei. Reymei tuang trumpet tei baanchara ruina muan rap twmei ganv khou, nrih thei, mei bun, bun kei puni the twna sa e. Kumna mi tuang mbaanv kandih khou ganv tuang pan guay kasi ngam puni the. Maansei tu zang khang mpeyna kungmei tuang ganv hei tribulation ganv, tribulation ganv khou pat puni the twna sa e. Mi tei reymei tuang trumpet khou aniu details sa bam kaganv makpui zaeng rui mi katumhmei na kei bam di ni the. Kaneimei tuang trumpet tei baanchara rui muan namei ganv khou kum puni bo, chingbut daihmei, mei suammei kumna duipui lungc khou, si ni duipui lungc khou phay guanglou puni twna sa e. Kummei ganv khou mi tuang dui guay tei zei guan ngam puni the twna sa e. Trumpet kanei di muan patpui ganv khou chingbut di dowmei hei mei buang kazauhna mi tuang duipui di keylou puni, duipui guay tei zei mbai ngam puni the, dui zang na khang mak puni the, maansei ram ryanra hei kanganv makna ryanra puni the tuang e. Hei tangv kathumhmei tuang trumpet tei baanchara rui amuan rap twmei ganv khou, mei buang kummei gaanv suangna tingpuk thangc ruina ta kei ruina, dui riang guay khou tei le duipuak kai guay khou tei keylou puni the twna sa e. Mi tuang mei buang tuang gaanv suangna tei keyloumei ganv khou dui guay tei nkhu ngam puni the. Kumna kazanc tei mi tuang gaanv suang zanc tei nkhumei. Kumna dui mi tuang mbaanv kandih khou saruk kathumh khou rui saruk akhat thu nkhu ngam puni the twna sa e. Maansei guay dui zang na kanai tu mak khe. Maansei guay ram ryanra hei tarimei rui ndauhmei rui tribulation ganv khou mi nang lungc tow puni the tuang e. Se, rapture khou zauh makmei nunc guay tei. Padeihmei tuang trumpet brancha rui muan damei ganv khou, bu le neih nganv chuangna guay hei, saruk kathumh khou rui na saruk khat thu kabiu ngam puni the twna sa. Kumna mi tuang mbaanv kandih hei ne, saruk kathumh khou saruk khat thu zing kan puni the. Revelation chapter 8 verse 12 khou zauc tamei tei aniu khou guay how puni. Panguhmei tuang trumpet rui muan damei ganv khou, gaanv chuangna kha tingkauh thangc rui ta keyna, mi tuang bottomless pit, kanganv makmei tuang, kanganv nai dat makmei tuang hun, mi khou nai bammei tuang kaikham taanv tei kakhou tiilou puni e twna sa. Kumna mi tuang ta key kamei gaanv chuangna tei rui na, mi tuang bottomless pit tei lan patmei ganv khou, mi tuang kanganv makmei tuang hun khou tei rui na sarinmei tuang mei khou pat lana neihmei guay ti zing ngamlou puni e twna sa. Mei khou ding khou tei nkapang pat lana mi tuang kandih khou hei keylou puni the twna sa. Mi hei panguhmei tuang trumpet muan pui ganv khou, gaanv chuangna tingkauh thangc rui ta key lana, bottomless pit khou rui na mei khou tii pat lana mei khou ding khou tei nka kazauh lana mi hei mbaanv kandih khou key puni the twna sa. Kumna mi tuang ka locust tuang description hei zauc aniu how ni the. Verse 8, chapter 8 tuang verse 7 to 10 khou zauc the. Mi tuang locust tuang description hei kapumc hei horse takuan kum puni twna sa. Kazauh rui na maansei kum puni twna sa. Kara rui na takuan, rihmei tuang, rih tuang takuan khwan kum puni twna sa. Kumlana kasam rui na ntumei kum puni, kahu rui na kamang chariangpui kum puni twna sa. Kumna kamei rui na scorpion, ravga tuangmei, kumhmei hei mi tuang locust nka guay khou tei, pizinpui khou tei nai puni twna sa. Nka guay tei ravga tuang pumtan kakhou tiilou puni twna sa. Nka guay khou, kasing thay dat mak khe mi tuang nka guay ta ravga tuang pumtan tiilou lana, maansei guayna ta nsat lana, maansei guay ram sw hei, swlang swlang tina, thei khang kamei karana suicide sw khang pak bam puni twna sa. Mei ti mei suicide swlou ngam makna, thei nuh makna, thei tu thei ni. Mi tuang locust khou rui pat kum tuang kakhai tei rui maansei ta scorpion, ravga tuang khai kumna nchaulou timei zaeng khou rui, kaplou timei zaeng maansei ram sw hei, swmei hei kanganv makna sw lana, thei nina suicide swmei nganvna kamei sw ni puni e twna sa. Mei suicide sw ngam makna ryanra khang puni e twna sa. Kumna charukmei tuang trumpet tei kau pat dat, mpat pat datmei ganv khou, muan pat dat ganv khou takumh dat puni bo, baanchara ta padeih ta tei Euphrates tuang duiriang khou rui bangclou bammei tei mpat pat puni e twna sa. Kumna mi tuang baanchara nunc guay hei evil angel twna sa. Baanchara simei, kakhei simei, kataanv simei nunc guay di hei Euphrates tuang duithuak khou bangclou bammei nunc guay di hei trumpet charuk muan rap twmei ganv khou, tribulation ganv khou mi hei mpat pat puni e twna sa. Kumna kaniw guay rui mpat patmei ganv khou takumh puni bo. Kaniw guay mi tuang maansei nunc guay hei, mi tuang baanchara padeih hei 2 lakhs tuang kaipouc nunc e twna sa. Maansei gaanv lakh nei tuang kaipouc nunc e. Kaniw tuang takuan kiu lion head, kaniw dungc nimei tuang takuan hei kamang tuang pi kum puni twna sa. Hei tang kamuang khou rui mei pat puni, kaniw mei khou rui na nrui kum puni twna sa. Mi tuang description hei Euphrates khou pat nimei tuang trumpet charuk muan rap twmei ganv khou, mi hei baanchara padeih pat nimei tuang description kiu e twna sa. Mi guay ti hei, mi guay hei na maansei guay ti hei nrui kumna nchau guay ngam puni the twna sa. Nchau thau puni the, maansei guay mi khou tei lunghlaic thau puni twna sa. Mi tuang baanchara padeih khou rui nrui kummei tuang description, nrui tuang kumna kaniw guay kaniw tuang khay nai lana kaniw tuang mei khou tei rui na maansei guay tei nchau thaumei ganv khou, mi ganv khou tei kaniw lunghlaicmei maansei khat kahow thau puni the twna sa. Kumna taw hei trumpet chanei tei muan rap pui khou aniu tuni ra khou tuang kha how de di e. Two witnesses, sakhi kanei tw aniu guay how puni. Kumna mi tuang sakhi kanei hei thow cho na Bible scholar guay zauc bammei ganv khou Moses and Elijah. Elijah le Moses khang hei aniu guay chaklouna bam e. Tabui zaeng khou cho tw thei, Moses hei Mount Nebo khou kamei theiclou kan e, Ravguangc rui katam beihlou kan e, ntaw khou aniu katuang tarou bam thay mak ge twna sa. Akhat khou rui, kanei tamei khou rui Elijah hei ne kamei hei kapumc thei makna tingkauh ku kamei pumc e twna sa. Kum twna mi pumc hei Moses le Elijah ti hei Ravguangc rui na preserve these two bodies twna sa, representing the law and the prophet. Law khatni prophet tuang represent swna kanei rui na tribulation ganv khou proclaiming the kingdom of God during the tribulation period. Ryanra ryanriumei tuang ganv khou hei Moses le Elijah rui na Ravguangc tuang gaychamv hei kumna dinc thau puni the twna sa e. Kumna kanei rui sarin sarinmei tuang miracle taanc puni, dui ta zei tiguan puni, laina azuh tiipatlou puni, kana kanei tuang taanv guay hei luai rap pwkhou Antichrist rui bottomless pit samei thu kanganv makmei tuang khunc khou rui na pat lana kanei ta rih sw lana swluai puni e twna sa e mi nei ti hei. Two witnesses ti hei rih sw puni, rih sw lana kanei tuang, kanei ti hei swluailou puni the, mei ti kanei tuang theihmei pumc tei kandih khou maansei guay rui na how kandiu khang Jerusalem tuang changdai khou, city street of Jerusalem twna sa e, zaeng nei thumh hei kapangc khou kumlou bam puni e twna sa e. Kummei tei kanei ta tei mbeihlou ni tu ramei, kummei tei kanei zaeng nei thumh kapangc khou kanei ringcthau dat puni e twna sa e. Mi hei tribulation khou patnimei tuang thau dou guay the. Kumlana katang na khang khamhmei tuang seven trumpet, trumpet chanei tei muanmei ganv khou takumh puni bo. Baanchara rui mi tuang trumpet hei muanmei ganv khou mi seven trumpet tei thu, baihmei tuang guay tei thu, latzan syang, ryanra ryanriumei azuh tii patmei tuang e. Mei trumpet chanei hei muanmei ganv khou thu, cham gaymei, neihlamei good news kau pat the twna sa e. Ntaw khou mi mbaanv kandih hei Messiah guang swna sw puni the, guang swna guang puni the. Mi tuang mbaanv kandih khou hei Messiah rui na rule sw puni the twmei tuang cham hei mi khou tei seven trumpet muanmei ganv khou baanchara nunc guay rui na kau pat puni the twna sa e. Mi khou tei 24 elders, gaanvthai gaanv suina padeih nai da di e. Mi tei neihlana kaniw guay rui na ngamparymei kaipouc, nai bam khwanmei, nai bammei, nai bam punimei, nang tuang pumtan guay ta, nang tuang pumtan guay rui guang tu nimei khang ta thuanc ku e. 24 elders hei ne, thow cho mei ni zauc dammei ganv khou mi khou ni mpeyna gaanvsa rui na angelic body, baanchara nunc de twna sa e. Gaanvsa rui OT le NT saints de twna sa e. Gaanvsa rui saints of this age, mi tuang ganv khou lwmloumei nunc phuamling church the twna sa e. Biu azuh nai bammei kummei tiki asei hei, mi tuang kaniw tuang position, kaniw tuang white dress, crown, their worship, ram tei priestly ministry kaniw guay taanc bammei guay zaumei ganv khou, saint of this age, aniu lwmloumei nunc church phuamling the ta aniu guay kumna how e twna sa e. Kalam two witnesses hei aniu Khrista khou lwmloumei nunc guay rui na mi hei witness sw nimei tuang, 24 elders rui na, Ravguangc Jisu Khrista rui na millennium khou guang tu nimei ta tei thuanc ku lana taw thu, rod of iron, mei rui rule swna lungc puni the, mei tei neihlana kauhmei tuang the twna sa e. Mi tang khou, katang khou zauc ni the, tamkuak chanei tuang latzan tei guang dat puni the taw hei. Seven bowl judgment. Mi tuang latzan bun pat makmei hu khou, Antichrist, false prophet tw bammei ta taw pat puni the. Aniu guay sa bammei 666 tuang mark naina bammeipu hei mi khou, seven bowl judgment, tamkuak chanei bun bammei tuang latzan bam makpui hu khou, mi hei Antichrist, great tribulation kahowmei khou mi hei pat nimei tuang the. Kumna mi hei thow cho, Antichrist kiu thow rui sw puni. Gaanvsa rui mi hei Nero tei incarnate sw pat datmeipu rui Antichrist sw puni twna sa e. Gaanvsa rui Judas rui na Antichrist sw dat puni the. Chaguan guang datmei, incarnate sw guang datmei Judas rui. Kummei ti hei guay hei thu aniu zaumei ganv khou, eschatology tuang cham khou zauc thu unrighteous death thu mi nunc ta ringcthau mak ge tw tuang e. Kumzaeng mei tuang tei thu aniu guay lwm mak khe kalam thu millennium luaimei tang rui na white throne judgment khang Judas kummei lwmlou makmei nunc, Khrista ta laalou makmei nunc guay thu mi nunc ta ringcthau khang de, mi khou tei kaniw zauc tarumei twmei hei proof nai e. Gaanvsa rui na even Pope ta sa bammei Antichrist guang nimei hei, ta kamei tuang ganv khou George Bush ram tei Obama ta nganvna aniu sa bammei how e Antichrist hei. Aniu thow zuk swmei sa ngammei kummei ti Khrista ta zaeknamei, Khrista ta laalou makmei khou ta false prophet mi ganv tei pat puni the tw tuang e. Kumna gaanvsa rui na revived Roman empires, Rome tuang empire hei divide bak talna sw kamei tei nai khat twmei hei, kaniw pumtan guang dat lana Rome tuang empire khou rui na Antichrist pat puni twmei hei scholar gaymei guay sa bammei tuang the. Mi hei zauc ze kachang chang aniu guay ne, Daniel chapter 2 verse 31 to 45 khou zauc e thei, guangc Nebuchadnezzar rui na mang man bi ganv khou Daniel rui hanlou bammei khou tei how e. Guangc Nebuchadnezzar maansei khat ma, kapi rui na kasa, kangang le kabaanc guay rui na dandi, silvers, hei tang rui kasian le kalingpei tei rui tanzin, bronze, kamang how kan e. Hei tang rui na katan tei ntan, iron, hei tang kaphay zung guay tei partly clay and partly iron, ntan le bih kazauhmei tuang Nebuchadnezzar rui na mang man kamei ganv khou, Daniel rui hanlou kamei gold head, kasa tuang pi tei thu, guangc Nebuchadnezzar, king of Babylon, nang daic liangmei pu the tei kum salou kan e. Kangang le kabaanc khou dandi, silver tei thu Medo Persia mei tuang guangcdic, guangc dandi mei tuang mang e. Kasian le kalingpei khou tanzin tei rui Greece puni the, guangcdic guay pak guang nimei ta sa bam tuang e. Hei tang khou rui na katan tei ntan, mi hei Rome, ntan hei, ntan kumna tanmei guangcdic khat sa pat dat puni e twmei tuang e tu e. Mei guang sa pat dat na mi tuang guangcdic khat sa patmei tei rui na, baihbaihmei tuang guangcdic guay tei hei sw puat ngam puni e, rih sw ngam puni e tw tuang e, tw tuang e, mi tuang Daniel rui hanlou kamei khou tei. Kumzaeng revived Roman Empire khou rui na Antichrist pat puni e twmei hei Daniel tuang interpretation hanlou kamei khou guangc Nebuchadnezzar tuang mang khou tei ne, mi hei maansei guay sa bammei hei Antichrist hei revived Roman Empire sei ntan, katan swna ntan bammei tuang ntan hei thei thang neih khat kiu kamei pumtan tan liangmei tuang guangcdic guay tei ngammei pat dat nimei hei mi khou tei Antichrist pat nimei tuang e twmei ganv sa rui kum sa bam e. Kumna kaphay zung guay hei bih le ntan kazauhmei kaba tuang mi tuang guangcdic guay hei, guangcdic tuang kaipouc nunc guay hei kariu khang sw puni mei tiki ntan le bih kariu nuhmei kum kaniw guay hei kariu ngam lak ni tuang the. Mi tuang prediction mei zauc tei thu aniu thowkumhmei kumna sa bammei hei revived Roman Empire khou mi hei pat puni twmei ni guay ni how e. Kumlana hei na ram makna beast from the sea, Revelation 13 tuang 1 khou 8 khou zauc gay the. Duipui khou rui na beast khouringh khat pat puni twna sa e. Mi tuang duipui samei thow cho tw e thei, duipui khou rui samei hei dui chang ta ram e. The sea symbolize the Gentile nation twna sa e. Gentile mei tuang nation, Gentile mei tuang guangcdic ti hei duipui kumna John tuang vision khou howlou e. Mi hei Revelation 17 tuang 15 khou zauc e thei, from one of them, Satan will bring forth his super leader known as Antichrist, false prophet. Dinclatmei, Khrista ta zaeknamei tuang prophet kiu mi khou rui pat puni the tw kum sa e. Kumna kamei hei katuang description hei tukum puni bo, Antichrist tuang hei seven heads, kapi chanei nai puni sa e. Mi tuang kapi chanei tuang kabah thu tabui tuang cho the, perfect of his beauty and wisdom, kamei hei ningtingmei pumtan naimei sw puni. Hei tang khou rui seven head represent seven mountain. Mi khou ni sa ta di hei Antichrist rui kapi chanei swmei hei seven mountain, luang but chaneimei tuang mang e tw sa e. Revelation 19 tuang 7 khou, 17 tuang 9 khou. Mi hei zauc tiki Rome tara maansei guay hei tukna bammei kiu Rome hei ne. And since Rome was built on seven hills, sing but luang but chanei tuang huru khou tei Rome hei kasiamh thaumei tuang e tw sa e. This must refer to the powerful city. Kumna pumtan naimei tuang city swmei mang e tw sa e. Seven heads samei hei 10 horns, mi tuang Antichrist hei kapi chanei puni, kachei rui na ruh puni tw sa e. Kachei ruh samei tu cho the, power to rule on revived Roman Empire. Kamei hei Roman tuang empire khou rui na kamei pumtan swna rule sw ngam punimei tuang mang e tw sa e. 10 European nation ti hei kamei rui rule sw ngam puni tuang hei 10 horn samei European tuang nation ruh ti hei kamei sin ngam nimei pu sw puni tw sa e Antichrist hei. Hei tang khou rui na seven crown kakhou hei guangc tuang pirun hei chanei nai e, mi kabah khou kamei hei kingly authority and rulership, kamei hei rule sw ngammeipu khatni guangc swmei tuang pumtan naimei tuang sw puni twmei tuang khudam hei beast, mi tuang Antichrist khou tei aniu guay kumna how e. Kumna katuang power hei fire from heaven, tingkauh thangc rui na katuang pumtan hei mai tii kei ngam e tw sa e. Revelation 13 khou tuang 13 khou zauc e the. Kumna maansei guay ta kamei rui tii kalum puni. Hei tangv khou rui na, kata kalummei maansei guay khang tei 666 tuang mark hei, number hei tii puni the. Kumna mi tuang 666 tuang mark hei makmei nunc guay ti hei thu, ramh ni liu dat nuh mak khe, ramh ni zuanc dat nuh mak khe, ryanramei, nkou nkangmei twmei khou Antichrist na kamei hei guang swna, mi tuang baanv kandih ta sinthaumei ganv khou mi hei pat puni the twna sa e. Kumzaeng khou sa e hei mi tuang Antichrist thow cho twmei aniu sa ngam mak ge, mei tei Khrista tei ziaknamei nuh makmei maansei hei pat nimei khou revived Roman Empire khou rui pat puni twmei mpeyna mi hei kumna sana bammei tuang the. Kumna mi tuang 666 mark hei ai laa zi mak ge, ai laa ni tarumhmei twmei ding tatmei maansei tei tei thu, mi khou tei nang tu makna, nda makna nang e thei puni the, nang ta mi tei Antichrist nang ta dawluai puni twna sa e. Mi ti hei thowkumhmei thu, aniu khang, Poubauhmei Jisu Khrista tuang zei rui liuloumei ram mak, nang rana atuang zei rui, nang tuang zei rui liumei tuang ganv kiu, mi tei tei e, kumna sa bammei scholar zu guay rui ni. Mi khang tei aniu ta kum tu ramei mei tei mi tuang passage khou zaumei ganv mei sa paloumei tuang the. Kumna mi tuang 666 hei tabui cho tw thei aniu mi tuang baanv kandih khou mathematical calculation, heikum tina, heikum tina, heikum tina, phay charuk, rek charuk, na charuk hei nai tuang e twmei mpeyna aniu katuang katuang ngammei khou ningmei khou khuat lum bam guay the. Guay khwanna bam kan diu Bible rui ni sa e, ningtingmei guay rui thay puni, ningtingmei guay rui mi thay khang karam puni, ningtingmei thaymei puni twna sa e. Ningtingmei guay kani khwan bam kan diu tho. Kumna kasa kummei rui na, Vicarius Filii Dei twmeipu hei, mipu hei, guang Pope tuang zanc e, heipu tuang pi runc khou nai bammei, Latinmei tuang alphabetical tuang number khou phu bammei ganv khou, Vicarius Filii Dei hei, V rui na 50 the, I rui na heikummei ta kaniw hei chak bammei ganv khou, mi tuang number hei 666 hei chak kaloumei tei aniu guay how puni. Ti hei guay hei thu, aniu sa bammei tuang lay the, exact mei ki thay mak ge, kummei ti atuang simple answer hei thu, akum salou ni e. Six hei thu maansei tuang number the twna sa e. Six, charuk hei maansei tuang number e, kumzaeng khou 666 samei thu, devil, maansei hei devil swna katuang pumtan hei triple, charuk kathumh tan puni e twmei tuang khudammei twna sa e. Kumna maansei de tiki katuang pumtan hei triple strength nai puni twmei lianloumei tuang lat de. Kumna seven ni thu Ravguangc tuang number the, six maansei tuang number e, kum tu one fall shorter than God. Ravguangc tuang chanei, maansei tuang charuk. Kummei tu maansei hei katuang triple pumtan 666 hei kamei pumtan charuk kathumh tang bam sini kamei seven ta thu lay tang ngammei tu ramei, Ravguangc ta thu lay tang ngam mak ge twmei tuang just simple interpretation hei ai kum salou ni e. Number azu aniu khwanna bammei tei ni nchumh bam lu de kummei tiki six maansei tuang number e. Kumna maansei sw bam khwan de kamei triple power nai puni, kum twna 666. Kummei tiki thu seven chanei ti tei kamei lay tang ngammei tu ramei, Ravguangc tuang pumtan ta kamei ngammei tu ramei, kumzaeng khou rui maansei hei pumtan, triple pumtan naimeipu rui na Antichrist sw puni twmei tuang dui nina kum salou nimei tuang the. Taw nkhamhmei khou seven bowl judgment nai ta di e, chapter 16 khou tei ni guay how puni. Ravguangc tuang lungpuam hei tamkuak chanei nkhamhmei sini bun pat puni, seal chanei nai the, trumpet chanei nai, nkhamhmei tuang khou bowl chanei hei mi tuang baanv kandih khou tribulation ganv khou mi hei bun pat nimei tuang the. Reymei tuang tamkuak tei bun patmei ganv khou Antichrist ta kalummei nunc khatni 666 mark naimei guay ru khou tei mi tei bun key pun the twna sa e, tamkuak tei. Bun patmei ganv kaniw khou asu rui padik pat pun the, layna lei chat rui chanmei tuang kaniw khang ngammei tuang pat puni. Kaneimei tuang bowl tamkuak tei bun pat datmei ganv khou kamei rui na sea turning to blood, duipui guay khou tei kamei bun keymei ganv khou duipui guay tei zei guan dat puni the twna sa e. Khouringh khou na guay tei ntamna nrumh ngam puni the, namsi thau puni the twna sa e. Kathumhmei khou rui na mi tuang bowl tei pour on rivers and the fountain become blood. Duithuak guay khou khatni duipuak kai guay tei zei guan ngam puni the twna sa e. Kathumhmei tuang tamkuak tei bun keymei ganv khou, padeihmei tuang tamkuak rui bun key datmei ganv khou, neih ru khou kamei rui bunlou puni twna sa e, neihmei ru khou. Kum tina neih sumei rui maansei guay tei rav kang puni the twna sa e. Tamkuak padeih tei neih ru khou bunloumei ganv khou baanchara rui Sumei ram sw e sa, aniu temperature hei 45 degree, 30 mut aniu khang ngam makna bammei hei. Mi ganv khou thu sumei rui maansei hei kangna theimei e tw sa, ravkangna. Revelation 16 tuang 8 khou zauc de how puni. Panguhmei tuang tamkuak ruina bun padammei ganv khou, the throne of the beast, Antichrist twmei tei khouringh twna sa bammei tuang guangc bam khou tei kamei gulou puni the tw sa e. Kumna katuang guangc bam tei his kingdom become full of darkness. Antichrist tuang guangcdic tei ntaw thu tamkuak panguhmei tei bun bammei ganv khou zing kei puni the tw sa e. Charukmei tuang tamkuak tei bun padammei ganv khou tu kum puni bo, Euphrates tuang duithuak guay hei dry up, phui ngam puni the tw sa e. Kha, ga, kang, kit, khouringh khou na guay aniu dui, dui hei maansei important sw liangmei e, kummei Euphrates tuang dui liang guay tei kang kei ngam, thip kei ngam puni the tw sa e. Hei tangv khou rui chaneimei tuang tamkuak tei bun bammei ganv khou kamei rui mpuan khou bulou puni tw sa e. Mpuan khou buloumei ganv khou mi tuang mbaanv kandih hei charynna kanuk puni e. Mbaanv kandih khou pazat makmei bangla daihmei khat zay puni the tw sa e. Seven bowl nkhamhmei tuang tamkuak chanei tei bun bammei ganv khou, mi ganv khou tei khwan ranmei tuang khwan khat ruina, a loud voice say, It is done. Ntaw thu ta luai the twmei tuang khwan hei kau ranna kau puni e tw sa e. Kumzaeng khou sei mi tuang ryanra ryanriumei hei mpeyna aniu kum sa bam khou nai e, kummei tei aniu kaganv hei mpeyna ta bammei zaeng khou rui, mi tuang tamkuak chanei, trumpet chanei, hei tangv khou seal chanei lam bammei tuang ganv, mi tuang mbaanv kandih khou ryanramei ryanramei hei nang ai aniu khang dat ngam makmei tuang, suicide sw khang nganvna swmei tuang ram sw, swmei hei nang ai lungc ariu puni the tuang e. Rapture khou kum makmei nunc guay, mi tuang tribulation khou bammei nunc guay thu. Kumzaeng mi tribulation hei, the purpose of tribulation hei tabui khang cho tw thei, reyliangmei tuang purpose of tribulation khang tabui cho tw thei, privilege for Jew and Gentile to receive Christ. Khrista ti hei nang laalou makna nang rapture khou nang ta lakulou bam khwan se, nang khang privilege kadaw chamei, mi tuang tribulation ganv khou ryanra ryanriumei khou rui nang lunghlaic dat lana Ravguangc ta laalou dat khang kadai sina Jewsmei nunc guay, asei Israelmei Jewsmei nunc guay Messiah guang mak ge twna kaniw bammei tei, mi tuang tribulation ganv khou kaniw mikzak pat lana Messiah khang kaniw chamdanv puni e tw sa e. Kumna Ravguangc rui Israelmei nunc guay khang hei katuang latryan katuang covenant guay tei mi khou hei tina fulfill swlou puni the mi tuang tribulation ganv khou hei. Kumna guangc Jisu guang zai puni the twmei tuang gaychamv hei kumna dinc thau puni, Matthew ruhna 24 tuang 14 khou zauc e the. Mi ganv khou Israelmei nunc guay ruina lunghlaic pat puni the tw sa e. John the Baptist na kamei first coming lam khou dinc kan the. Dinc kamei tei kum asei hei Elijah ruina mi tuang tribulation khou ni Khrista guang dat nimei tuang lam hei dinc puni the tw sa e. Malachi chapter 4 verse 5 to 6 khou zauc de ni guay how puni. Mi ganv khou Jewsmei maansei gaymei rui lunghlaic pat lana Messiah tang khwan bam puni the tw sa e. Kumna mi ganv khou hei Israelmei nunc ta tii kalai pat lana millennium guangcdic khou tiigutlou dat puni e tw sa e. Mi tuang tribulation khou rui mi the purpose of tribulation mi hei the. Kaneimei tuang purpose rui tabui khang, mi hu khou tei tribulation ganv hei Khrista ta laalou makmei, tarey kamei Israelmei na ramh makna, aniu Gentilемei nunc guay khatni lunghlaic dat khang kadaw chamei Ravguangc ni kaganv gaymei aniu khang tiipatlou tuang e tw sa e. Kumna kaneimei tuang purpose rui tabui tuang cho tw thei, Isaiah 26 tuang 21, Second Thessalonians chapter 2 verse 12 khou zauc pwkhou, Ravguangc rui latzan sw nimei tuang ganv e twmei aniu guay thay e. Kandih hei riakdin dinc lamei pat the, Revelation, false teachers, false teaching hei nunc guay ti hei dandi tii khang the twna sa e, purpose of tribulation hei. Saramei muhzwng, false prophet, Jisu ra makmei Jisu lwnluimei tuang asei hei kaipat bammei thaymei ni, antichrist bammei thaymei, lauziu hiu run lana asa si swnu bam gaymei nunc guay ti tei riaplou khang raymei tuang ganv the twna sa e. Hei tang ravmaengc kalummei hei guay khang hei kandih mi tuang maansei nunc guay ti hei, mi tuang kandih ti hei latzan swmei tuang the twna sa e. Kumna mi tuang latzan hei kandih khou guangc nunc daihmei, samei, lungc gaymei, nthiammei, meic guayna ruc khou mi sw puni the twna sa e. Mi tu lungc gay tina, ningting tina, swmang tana twmei puni, nang Ravguangc tu lwmlou makmei nunc guay ti thu mi hei Ravguangc tuang lungpuam guang nimei tuang ganv the tuang e. Kumna mi tuang great tribulation, ryanra ryanriu daihmei hei luai zay ni khou, nkham liangmei tuang ridai khat, the battles of Armageddon twmei hei rih sw puni e twna sa e. Kumna mi tuang rih hei Khrista khou lwmloumei nunc guay le, Ramei thei Antichrist, kanei kakhou mi tuang ri hei swna bam puni e twna sa e. Kumna mi tuang ri sw bamna bammei tuang ganv khou hei maansei hei charimmei tuang lam thei thei gutmei hei theina bam puni e. Kumna mi hei tabui tuang cho tw e thei Ravguangc ruina mi hei drakha thay taimei ta kumna example sw salou e. Baanchara guay tei rui bangc khuay tei sinthau la, ntaw thu nang tuang drakha tei min the, drakha thay guay tei. Drakha thay guay tei tai la ntaw thu Ravguangc tuang lungpuam, drakha thay riak nimei tuang machine khou tei ndatlou lana riak tho twmei kau pat puni the twna sa e. Mi hei kamei nunc guay ta Ravguangc rui swluai kei nimei tuang. Kumna mi tuang ri khou hei maansei ching ching lak lak thei gutmei ganv khou maansei tuang zei hei takuan nunc guay rih swna pak bammei tuang takuan muang khou phut 3 daw hei zei hei chungc ku puni e. Kumna mi tuang zei rui lungc chungc kumei hei 200 miles, mile 200 hei mi tuang zei hei luang puni e twna sa e. Kumna mi tuang ri hei nkhamhliangmei tuang ri hei swna bammei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina Millennium Kingdom katuang guangcdic tei tingkum 1000 guang tuna lungmei tuang Millennium Kingdom tei kasiamh thau dat khang Khrista rui mi tuang guangcdic khou, mi tuang guangcdic tei kasiamh khang aniu lwmloumei nunc guay le, the second coming of Christ kai dat puni e twmei aniu guay how e. Kumna mi tuang nkhamhliangmei tuang Battles of Armageddon hei swluai kan ni thei mi tuang guangcdic tei kasiamh thau khang Khrista ruina katuang guangcdic hei nchunzaenghmei, paap makmei nunc guay khatni mi tuang guangcdic hei kasiamh thau lana Khrista rui guang tuna nchunzaenghna lung puni e twmei tuang aniu guay how e. Kumzaeng khou sei aniu nzianmei nunc guay mi tuang mbaanv kandih khou sei aniu Khrista tuang ziap swna bammei, Khrista khou laalou bammei nunc guay hei mi tuang ryanra ryanriumei, tribulation, Ravguangc tuang lungpuam azuh bun keymei ganv khou aniu mi tei laatowna bam khang ramei, mi tei mi hu khou tei aniu guay the Poubauhmei Jisu Khrista ruina tingkauh thangc aniu guay the rapture sw ku lana, neihla zaeng gay lana swan zatmei tuang judgment seat of Christ, ramh the marriage of the Lamb, mi khou tei aniu bam lana lung khang asei hei Ravguangc tuang maansei na swmei tuang e. Kumzaeng aniu second chance kaneimei tuang tribulation ganv khou lunghlaic dat khang nang khwan bammei thei aniu guay asei hei kaganv ri puni the tw tuang e. Kumzaeng khou asei hei mi tuang tribulation tuang para hei aniu duina kumna meic gayna zauc nchamlou kan the. Kumzaeng khou asei mi tuang para khou rui chulou lana ai hei ni mi tuang ryanra ryanriumei Ravguangc tuang lungpuam maansei nunc guay khang bun bammei tuang ganv khou tei ai ni kazauh mak khang twmei aniu meic gayna lungmei sw khou ta kumna kariaklou nimei tuang the. Kumna Khrista hei kai dat khang kaganv na the, mi tuang mbaanv kandih tuang lulung guay hei zaumei ganv khou Ravguangc tuang guangcdic ta aniu ana themei how e. Aniu chamdanv thayna bam khou aniu lu rui swan e. Khrista kai dat khang kaganv na the, asei twmei hei nang khang di the, chamdanvna cham khan bammei swlou. Poubauhmei Jisu Khrista guang datmei ganv khou aniu chamdanvna cham khanna bam khang aniu lu rui swanna bammei tuang the. Asei nzianmei nunc guay, aniu Christian swna bammei asei Ravguangc tuang lungpuam aniu sw khang laatow bam, sw bam tu ramh e. Aniu thu rapture khou ku lana tingkauh thangc neihla zaeng gayna aniu tingkum 7 lauziu nac now swanmei, swan zat lana judgment seat of Christ khou tei aniu bam khang Christian sw bam tuang de tuang. Kummei twmei tuang tangkuak chanei, seal chanei, trumpet chanei tuang latzan khou aniu bam bam khang asei aniu sw bam tuang khwan aniu zaengsimei sw puni the tuang e. Kumzaeng khou rui asei hei thowkumhmei thu tribulation khang ai lunghlaic dat khang ta nang khwan bam nuh e, it will be too late. Asei nganvna nang lunghlaic ngam mak e thu aniu lunghlaic dat khang ngam pw lak khe na kum salou ni e. Antichrist na rule sw thaumei ganv khou nang tu mak zang mak nang bungc dapmei ganv khou nang thumei tuang 666 tuang mark rui laa lana Antichrist, Khrista ta laalou makmei tuang maansei sw puni de ti tuang e. Khrista guang nimei tuang ganv na guang the, aniu hei tribulation ganv khou lungctow mak khang. Asei thowkumhmei na aniu mpeyna kha tribulation tau ni pat bammei tribulation the tw sa bammei nai e nguay. Hei tei ni nang lana, nang lana nang tuang personal tribulation de, ryanra ryanriumei de, kummei tei Bible khou nang lwm mak tei thaymei tei Bible khou saloumei guay hei thu, lwmloumei nunc guay tei rapture sw kummei tang, nang Jisu Khrista khou laaloumei tei nang ta tingkum 7 reyriumei hei nang laatow puni the tuang e. Aniu mi tuang reyriumei khou tei aniu lungctow mak khang, laatow mak khang asei Poubauhmei Jisu Khrista khou lwm tip lana, kaziap gaymei sw lana, aniu neihla zaeng gaymei tuang tingkauh khou Jisu Khrista le aniu Khrista tuang la bam bam aniu swan laatow lana, lauziu nac now swan lana neihla zaeng gaymei tuang ganv tei aniu laatowmei Christian nunc sw khou twmei hei kumna laalou nimei tuang the. Kumzaeng thuanc ku the, meic guayna zaucloumei khang ta. Kumna next episode, third episode khou hei aniu, The Judgment Seat of Christ and the Marriage of the Lamb. Poubauhmei Jisu Khrista tuang latzan bam pang khatni lauziu nac nunc suanmei twmei tuang lam khou aniu kathay dan cham puni. Guang damei tuang ganv guay khatni meic guayna zauc suina zauclou pu diu khang, meic guayna ta kaluaina kariaklou tuang the, thuanc ku the.